Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ora ku nos ta bai atendé sigur un kontinuashon di un tema ariba un programa ku nos a hasi ku en bèrdat a haña hopi reakshon. I e motibu di e reakshonnan pasobra e tema ku a ser tratá den e programa ei, den un momento determiná di nos bida, nos por wòrdu afektá na un manera serio ku e situashonnan ku a ser eksponí. E tema ku nos ta bai ta trata awe ta un tema médiko, ta un tema sumamente difísil, pero e atenshon ku ta rekerí pa atendé E enfermedat aki tin mester di ser humano ku un kurason na su lugar. Probablemente e tema aki kisas ta bai inkomodá hopi televidentesnan ku probablemente por ta pasando den un situashon similar. Pero pa nos por trata e tema mi mester a trese personanan ku a biba e situashon di bida ei i nos a trese tambe un eksperto ku su tarea laboral ta pa atendé kasonan asina a diario. I e tema ku nos ta bai ta tratando awe realmente ta e tema di demensia. Manera mi a bisa nos no ta eksperto, kisas loke ta un análisis sientífiko, médiko di e tema kisas no ta bai tei, pero sí nos ta bai trata e faktor humano. E parti humano pasobra práktikamente ta e enfermedat di demensia ta trata loke ta e deterioro di e ser humano. Anto esei ta un parti sumamente interesante pasobra ta bai rekerí atenshon, esfuerso, dedikashon i kosnan sobrehumano i sobrenatural pa nos por ta e personanan korekto pa hasi e djòb korekto, ku tur su foutnan na dje. Wèl, pa mi ta un gran honor pa mi por introdusí mi dos invitado. Mi tin na promé lugá e kordinador di Cas Marie, ku ta Señora Lisette Dus, ku tin na su enkargo e difísil tarea ei, i nos tin tambe e plaser di tin ku nos señor Tim Gomez, ku nos ta probechá ku e ta Aruba pa un par di dia i ku tambe a biba e tema di demensia ku su mama. Asina ta mi ta gradisí boso pa por a aseptá e invitashon i nos ta kuminsá ku Lisette. Lisette, en bèrdat mi mi tabata tin e oportunidat pa bishitá bo na Cas Marie, bo ta e koordinadora di Cas Marie, i mi por a haña sa un tiki di un tema asina profundo i ta un tema ku abo ta bib'é praktikamente a diario. Si bo tin ku skohe algun palabra pa bo duna un deskripshon di kiko e kondishon di e persona demente ta, kon lo bo hasié? Danki pa e espasio i danki pa toka e tema aki. E tema aki ta un tema difísil. Pa Aruba tabata un tempu basta largu ku e ta un fobia, mi tin ku bisa, laga nos yam'é asina. Manera mi a bisa Rafael kaba, tòg mi ta mira si ku e den e añanan aki ya e ta kambia un tiki, hendenan ta habri tòg pa esei. Anto pa bin bek riba bo pregunta, e ta e ta hopi dificil pa describi echt kico e ta. Ami ta un tiki scherp, laga bisa un tiki bruto den esey. Hopi biaha mi ta bisa demencia ta manera morto, pasobra e hende cu tin demencia no a sali bin bisa nos for di su demencia kico e ta comprende si y kico nos a laga di sa di bisa of no. Ke men e ta keda un vraagteken kiko e hende ei sa of no sa, no? Ke si e ta presente of no, e ta un vraagteken pa hopi hende. Claro. Si. I na tem mi sa ku praktikamente e ba ba wor e notisia wòrdu duna na bo ku bèrdat bo mama no ta meskos mas, pero repasá nos un tiki ariba e impakto di e promé dianan, e promé simannan di e kondishon. Mi a haña un yamada ku mi mama no ta meskos mas i mi mama a disidí komo sinku luna promé e ta bai bèk na su isla natal. Anto nan a yama mi, anto m'a bai pa check kon e ta. M'a bai ku un one way ticket, m'a bisa mi ta bai, mi ta assess the situation wak kiko e ta. Tur dia mi tabata bai serka dje, keda for di dies or di mainta te seis or di atardi papia kuné pa assess. Ya, pa mi e tabata, mi por a biaha kuné pa Aruba. Ya, anto despues di komo un siman dies dia, m'a kumpra e ticket pa nos bin bèk. Ya, ora m'a yega e airport, ku e tabata for di su environment unda e tabata, einan m'a ripará she's not the same. Kosnan no ta asina manera mi tata kere kon e tabata pretendé ku tur kos ta normal ku mi kombersashonnan mi tabatin kuné. Anto djei e tabata un, ya, un, un, e vuelonan tabata kortiku pero hopi largu. Ya, paso e tabata kuminsá skucha bosnan, hende papia kuné. Ora e vuelo tabata despegá, ya, e ke lanta para, e ta bisa kapitan ta bis'é pa identifiká su mes. Ya, anto einan m'a kuminsá ripará berdaderamente kiko e situashon tabata. Pero ya tabata lat pa mi keda unda e tabata i mi mester a sigui e biahe pa Aruba. Ora nos a yega akinan, m'a disidí ku ayudo di mi kasá i mi dos yu muhénan, ku tabata e menor di edat e tempu ei, ku mi ta bai kuid'é. Nos a hasi nos bèst, mi tabatin ayudo. Ya, nos a dura komo tres, kuater luna, pero despues di tres, kuater luna nos tabata exhausted. Ya, i nos mester a yega na e konklushon difísil ku nos mester pone den un tehuis. I asina, asina nos a siña kiko ta. Promé mi a tende di dje, mi tabatin amigunan ku tabatin nan mama ku i tata ku demensia, pero skucha di dje i bib'é. Ta dos kos diferente. Day and night. Sí. Day and night. Nos tin di bisa sí, sinembargo, ku tur esnan ku ta ku nos den programa tin un diferensia pa loke ta e proseso di envehesimentu ku ta trese kuné sierto kambionan tambe, kambionan di memoria, lubidamentu, ku praktikamente nos por konsiderá nan normal. Esei ta por ehèmpel birando bieu, pa envehesé por trese kuné por ehèmpel e difikultat pa hasi tareanan na kas òf na trabou, ya hopi di esnan ku tin nan mayornan birando grandi por tuma kuenta si esei. Bo ta haña por ehèmpel e birando bieu ta ora un persona tin difikultat pa yega na e adrès unda e tabata bai. Tin biaha yega momento ku e no ta kòrda mas unda e ta bayendo. Por ehèmpel, bo ta haña tambe birando grandi ta duna komo ehèmpel ku e persona tin difikultat pa atendé ku sèn, ku e presupuesto, spesialmente si ainda e ta den e posishon di manehá su mes un gastunan. I bo tin asta situashonnan ku bo ta mira birando bieu ta mira ta yega na e punto ku e ta bira asta difísil pa bo handle bo remote di televishon. Pero no nesesariamente bo tin ku konsiderá nan komo demensia òf komo Alzheimer. Anto p'esei e bèrdat ta asina importante ku e personanan ku kisas tin sernan kerí ku ta konfrontando situashonnan mester buska ayuda profeshonal òf kuminsá buska informashon. Tin hopi informashon efó. Mi mes a tuma algun puntonan hopi importante pa asina ki nos pasa riba nan den e programa segun transkurí. Pero nos ta bin seka Lisette un bia mas Cas Marie. E bo ta koordinadora di Cas Marie i nos sa ku Cas Marie a wòrdu fundá dor di señor Boy Escalona ku a biba Alzheimer di un manera dramátiko. Asina mes. I a disidí pues ku en bèrdat komo ayudo pa e komunidat ta bai funda den e kaso aki Cas Marie. Pero bo ta sinti, Lisette, ma mi a mi a entrevistá Saba algun siman atras i mi sa ku nan ta kamper ku un lista di shen sinkuenta persona pa por yega keda den e kas di kuidonan. Pero ku tur e añanan ku nos tin, nos sa ku den pasado, bo bai un trinta aña pasá, nos a tende di kasonan di verkalking, pero apenas bo por a skucha e kosnan ei. Mi no sa si social media awor aki ta hasi hende mas, den e kaso aki, aware ku tin e malesa ei. Pero bo ta sinti ku komo pais nos ta atendiendo e enfermedat aki korektamente? Awel, sí i no. Ke men den sentido di sí, mi ke men ku manera mi a bisa awor ei hopi hende ta open up mas ku ántes. Ke men un hende ta yega buska un ayudo tòg un tiki mas lihé ku promé. E ta birando algo ya normal. Famia tabata skonde. Famia tabata skonde i manera bo ta bisa ya e ta un vraagteken, verkalking, kiko ta demensia, pero ya mi no sigur bisa danki ku un sentro di memoria tambe ta eksistí awendia ku bo por yega na un sentro di memoria i haya klaridat. Un ami, un abo kaba por yega un sentro di memoria ku un karta di dòkter i bisa bo sa mi no ta sinti mi muchu bon, mi Mi ta lubida hopi, mi kier wak kiko ta pasando, anto asina einan bo tèstnan ta kuminsá. I e ta hopi bon tin ora pa bo sa si bo ta sinti bo, wanneer bo ta bisa bo orientashon ta kambia, ku bo no sa sigur unda bo ta pará, anto bo kier sa sigur si ta un demensia, ta bon pa bo sa trempan, pasobra ya bo ta kuminsá prepará bo mes, bo bo famia por prepará pa kosnan ku ta bai bini, pasobra una bes ku un hende haya sa ku e tin demensia, bo bida ta kambia kompletamente, no? Bo bida ta kambia kompletamente, pasobra bo no sa ni kon lihé e demensia ta bai, e e bai asina lihé ku bo no sa ni mes ku unda bo ta pará mas. Anto era bo ta haña oportunidat di yuda bo famia prepará kon na manera bienes. Na Aruba mes bo ta wak ku tin hopi kasnan, Kosnan, plakanan ta keda pará, kasnan, gebouwnan, outo, hende no sa ki pas ku nan. Esun no por firma, su mama a bai den su demensia, ta kosta hopi plaka pa pa buska un abogado, un notario. Ke men, nos ta den un mundu awor ku nos por prevení tur e kosnan ei, helaas e demensia si nos no por kita. Cas Marie bijvoorbeeld ta mas gericht pa e famia. Nos ta nos ta risibí e ser kerínan ku hopi amor, Nos ta guia nan henter dia i nos ta purba di duna tur aktividatnan pa purba tene nan abilidatnan ku nan tin ainda intakto. Purba di laga nan sinti nan mes nuttig ainda, pero e importansia ta tambe pa guia e famia, no? Pa nan sa unda ki richting nan ta bai ku nan ser kerí ku tin demensia, pasobra e no ta bira bon, e ta bai mas wòrd erger en erger, ke men malo so e ta keda bira. I ya e ora bo ta purba yuda e e famianan ariba e kaminda ei. E ta difísil, anto famianan tambe mester uni mas hopi. Einan sí nos ta pará ariba un krusada ku no ta kompleto ainda pasobra bo tin hopi famianan ku no ta apseptá. Ke men un ruman ta apseptá ku mama ta asina, e otro no. E ta bisa bo ta loko, bo ta wak spirito. Dòkter por bin ku karta pero tòg alsnog e no ta wòrdu apseptá. Òf tambe bo ta kòm hopi tegen ku famianan sa ku e persona tin demensia, wèl nos ta hink'é den un huki pasobra e no ta sirbi mas. Klaro. Anto esei tambe ta kosnan ku anos ta bisa nò, hende ku demensia por hopi ainda si bo guia nan. Pues en bèrdat e pa loke ta demensia nos ta mirando ku manera manera Lisette ta splik'é e ta un proseso. En bèrdat e ta un proseso i e ta un proseso kisas e ta mas slow na inisio anto despues ta aselerá Lisette? E por tur Òf e por keda meskos? E por ta tur dos. E por ta aselerá di biaha i e por bai Kual ta esun hopi mihor mi ta largo. kere? Ablief? Cual cual lo ta esun mihor? Bo sa, mi no por bisa cua ta mihor of no. Pasobra tin ora ta depende hasta e karakter di e persona, e con e ta hinca den otro. Tin di haber tambe cu depresion, no? Tin ora, ora un hende haya un noticia asina, tin ora bo mundo ta cay den otro. Anto e depresion tambe ta yuda cu e por bay hopi lihe. Mas ainda, si. Si. Anto depende con famia ta vang e op y depende con famia ta bay om cu esey. Tur esey ta, ya, e ta un cos cu nos no por bisa adelanta con e ta bay sali, con e ta bay sigui. Ke men e ta algo cu nos ta siña tur ora, ya, diferente con e hendenan ta, con e hendenan ta apsete, no? Corecto. Si. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, tratando e tema dificil di demencia y Alzheimer. Tin, tin remedinan e for cu por yuda? Well, nos ta bay trata esey mas ora nos bek. No bay leu. Center tin mas cu 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba cu tiresnan di calidad. Nos ta strategicamente situa na tres localidad riba e isla, na Curacabay, na Macuarima, tambe na Turibana. Cumpra un tire no ta mane cumpra cualkier producto. For di momento cu nos instala bo tire pa bo, nos ta respalda cada kilometer cu bo core pa un aña largo. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Cumpra cu confiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta cu garantia y ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra! Kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, kambiando azeta i partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter i spark plugs. Hasiendo esaki lo duna bo añanan di servisio i ta konservá bo invershon. Hasi servisio regularmente. Rápido, fásil i ekonómiko. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui pues tratando un tema unda ku nos ta práktikamente tratando e tema humano ku e enfermedat di demensia, di Alzheimer. Sin embargo, nos tin di bisa ku no tin nada den siensia ni den kímika ku kisas por para e malesa aki òf por reverse, si nos por usa e palabra ei. Sin embargo, nos ta skucha sí, ora ku nos subi ariba internet, nos ta mira ku e uso di cannabis oil ta wòrdu hopi rekomendá pa e área di demensia i Alzheimer, spesialmente den loke ta e e parti di e di cannabis ku ta e CBD. No e parti sikodéliko, sino e parti medisinal ku ta e CBD ku realmente no tin ningun efekto sikodéliko kuné. Anto e parti aki tin un notisia ku a sali unda ku e Práktikamente e dos siman di suministro di e CBD por trese kambionan faborabel den e pashèntnan. Pero biniendo na e tema mes, algo ku mi mes a buska i ku mi a hañ'é hopi interesante, práktikamente dos kos pa pa kompartí rápidamente, e personanan ku ta kuminsá duna indisio di bai sufri di demensia òf ta den e proseso inisial, ta sufri di konfushon. Konfushon di ora i asta aña, no sa mas di ke aña ta. I bo ta haña por ehèmpel tambe e konfushon di kon bo a yega na unda bo ta na e momentonan ei, unda bo no sa di unda bo a bin òf kon bo a yega na e lugá ei. Esei i otro parti importante tambe e proseso degenerativo di bo vishon. Bo ta haña e problema pa e pa por definí e un imágen visual. Anto práktikamente e eksperto aki, i nos ta komprendé ku eksperto ku mi por a wak ariba YouTube ta un eksperto ku ta konsehando aki tambe na Saba. Aki ta papiando ku ora bo ta un persona hóben, bo tin un 180 grado di vishon Unda ku bo bista perifériko, ora ku bo wowo por wak na banda, bo por yega te na 180 grado. Ora ku bo yega 65 aña òf mas, e ta bai redusí i duna bo un 45 grado di vishon. Awor e persona ku práktikamente ta kai den loke ta demensia òf Alzheimer ta pèrdè asta e 45% di vishon i ta bai den loke ta un vishon teleskópiko. Apenas e imágen ta sera i práktikamente ta un sírkulo, apenas e tin un área di por mira. Por ehèmpel, esei ke men ku e lo no tin e kapasidat di wak ku su tayó di kuminda ta aki. Pa e por wak e tin ku baha su kabes pa e ora e mir'el. Anto e ta interesante pa pa bo por komprondé i mas komo famia ku bo por komprondé kua ta e proseso degenerativo ku bo ser kerí lo ta pasando aden pa en bes di abo no haña rabia i bisa wèl ma bon ta wak bo komprondé kiko ta pasando ku e parti di vishon. Pero nos ta sigui, nos ta nos ta papiando ku Lisette Dus ku ta koordinador na Cas Marie ku ta un inisiativa presioso tin di bisa pasobra finalmente Cas Marie apesar di ta asina chikito ohalá Cas Marie por ta dies biaha su tamaño pasobra finalmente Cas Marie no ta pa yuda e persona sufriendo e malesa. Cas Marie ta pa yuda e personanan ku ta duna kuido na e enfermonan ku nan por deskonektá pa un par di ora i asina aki por tin un tiki di su bida personal. Kon abo por deskribí, Lisette? Pasobra mi ta sigur bo ta atendé ku bo klientenan, pero bo ta atendé tambe ku e famia di e klientenan. I kon abo ta haña un, un ban bisa, un vishon analítiko di e persona, di e nivel di strès i kiko ke men laga su ser kerí na Cas Marie pa un kantidat di ora? Sí, souiso na Cas Marie pa bo ta un ser kerí di nos, mi ta yama esei, pa bo drenta e famia di Cas Marie, pasobra ta hopi importante pa bo duna e ambiente di famia, pasobra un hende ku demensia ta hopi importante pa hay un struktura pa e por sinti su mes happy, no? Pa e no pèrdè su deskonekshon manera bo ta bisa. Bo ta bini i nos ta kombersá ku bo famia souiso pa sa di unda mama òf papa ku ta bira e ser kerí di kas di unda e ta bin, di ki famia, kiko ta su hòbi, kiko e ta gusta i unda e ta traha i kuantu aña. Kosnan ku ta hopi informashon di personal ku nos por hasi uso di dje durante e dia ora e ta serka nos. I tambe bo ta bai den gesprek ku famia pa sa kon e persona ta pará. Den kon leu e ta den su depreshon, si mester por wijze an pa un ayudo di un psicoloog of un hende pa bishit'é na kas pa por gui'é pa e kambionan na kas, pasobra tin ora tin kambionan ku tin ku tuma lugá, no? Bentananan ku tin ku wòrdu kambiá, portanan ku tin ku wòrdu kambiá, asta un wc ku tin ku wòrdu kambiá. Kimen kosnan ku tin ora detayesnan ku nos no ta pensa riba dje, pero ta hopi kos ta kambia den un bida di un famia ku tin un ser kerí ku tin demensia. Anto asina ei ora bo tin tur e informashon nos ta traha riba un dia pasobra nos ta purba mak afsprak tambe ku famia manera nos ta trata na Cas Marie, nos ta hoop pa famia sigui trata na kas tambe pasobra e ora bo no tin un diferensia ku ta pone e persona ku demensia ya ku ta bisa sali for di su Rutina, sí, no? di su rutina. Tin un kontinuidat di loke ta ser hasi na E ta Cas hopi Maria. importante. Anto pakiko e ta hasi e trabou pa nos fásil i tambe pa e persona ku ta kuid'é na kas tambe. Pasobra mi ta bisa semper si bo por guia bo persona, bo ser kerí na kas ku struktura i asina bo ta logra lokual bo ke logra. I bo ta ganando un kalidat di bida pa bo mes tambe miho. En plas di bis'é manera bo ta bisa wor ei, pero bo no ta wak e kuminda ta e riba e tayó, bo tin ku kome, ah, bo ta kansá mi mama. Kosnan asina e ta e ta hasiendo abo mes, bo mes un bida muilik i no esun ku demensia. Bon, den mi parti, mi kreensia ta ku si ku e demensia tambe pasobra pa ami ta hopi importante pa bo trata un hende ku demensia ku hopi amor i rèspèt pasobra manera mi a menshoná na komienso mi no bo no nan no a bin bisa nos kiko nan ta komprondé òf nò. Ke men Pa ami e ta hopi importante tòg pa bo keda trata bo ser kerí ku hopi rèspèt, hopi amor, pasobra mi ta make mei ku tin ora famia ta bisa bo ta wak e ei, ayera el a hasi kiko kiko dilanti e persona ku tin demensia. Bo no sa kiko el a komprondé òf nò, anto e ta falta di rèspèt. E ta fa ta mustra manera ku bo no tin amor pa bo ser kerí. Anto era mihó bo hala e persona un banda bisa bo sa ayera e no laga mi drumi pasobra ku el a purba ben bula bentanan por ehèmpel. Anto eseinan ta e tipsnan ku nos ta purba duna famia tambe no pa nos por keda riba mesun liña anto pa gana e kalidat pa nos mes por bai om dushi ku e ser kerí ku tin demensia eigenlijk. Korekto. E ta hasi mas fásil pa bo. I Tim, den bo kaso, mi ta sigur, por ehèmpel, wak pa bo mama kon e ta degenerá di e manera ei, e ta e ta tristu pasobra práktikamente hopi biaha nan ta bisa ku un persona ku ku ta sufri di Alzheimer práktikamente ta fayesé na bida. E pero tòg e proseso ta un proseso largo. Pasa nos un tiki mas di bo eksperensianan ku e trato ku bo mama. Ya, en kaso di mi mama el a dura mas o ménos kuater aña i mei, sinku aña. Anto bo ta wak ku paulatinamente den e in the land of lands Alzheimer e ta wòrdu enserá einan. Ya, promé ta kombersá hopi i ta bisa bo ke bai kas, bisa ya, òf ke kai kinan einan. I paulatinamente ta bai atras. Ya, despues e ta stòp di kana, e ta bai den un ròlstul. Ya, despues di un tempu den un ròlstul, ya, ya e ni por sinta straight up in the chair. I e ta bai bira bedliggend. Ya, anto den e kama ya einan e ta kome, einan e ta keda henter dia. I ta hopi tristu pa bo wak un hende ku bo konosé komo independiente i fuerte, ku nan ta kaba na esei. Ya, pero esei ta e realidat ku bo ku bo tin ku akseptá. Ya, ta hopi tristu pa wak esei, sin duda. Bo tabata sinti, bo tabata hasi bo mes pregunta tem Si bo mama realmente ta aiden, ta será den e persona ei. Den e So awor Lisette a bisa algo hopi importante, bo tin ku keda mantené e rèspèt i e balor na e ser humano. Totalmente di akuerdo. Si. Den mi kaso ami por bisa mi tata afortunado paso semper mi mama tata sa ken mi ta. Ta un biaha so E tata kere ku mi tata su ruman hòmber chikitu. Pero semper, semper. Den e último dos lunanan ei sí, bo ta wak su kara, wak su wowo, anto bo ta bisa, you know, I don't think she's there anymore. Ya. E último dos luna mi tata wak esei. Promé ku el a fayesé. Sí, sí. Práktikamente, sí. Pero bo ta wak e slowly, slowly bo ta wak nan bai atras. Bo sa, e ta interesante i eigenlijk mi ta bai trese un tema ku no ta behor na loke nos ta tratando, pero den sigur den varios konferensia ku mi ta siguiendo den loke ta spiritualidat, A duna komo ehèmpel, no, a duna komo ehèmpel ku personanan ku ta pasa traumanan grandi den nan bida. Si mi nabo por ehèmpel un persona ku ta bira un prisonero di guera, durante ku e ta será e ta wòrdu torturá. E nivel di tortura por ta asina profundo ku práktikamente su alma por sali for di su kurpa. pa evitá e sufrimentu. Anto bo ta haña ku e e situashon ei, pasobra nos sa ku ta eksistí e viahenan astral. Tin hende ku tin e kapasidat di sali for di nan kurpa i bai bishitá, pero den e kaso aki e ta wòrdu okashoná dor di un trauma. I ekspertonan tabata bisa realmente, ora bo ta bisa ku e último dos luna e no tabat'ei, nan ta papia ku hopi persona ku ta den e estado profundo di Alzheimer, práktikamente ta kaba den e otro mundu i bèk. Dus e tin e fasilidat di keda bai i bin den e mundu ei. I e momento ku e t'ei na bida funshonando físikamente, Pero su esencia di bida mes no ta einan. Anto, esei a wòrdu presentá i e ta, e ta kurioso pa por kompartí esei. Pasobra esei e ora, esei e ora sigur ta bai pone lus na loke Lisette a bisa awor. Pasobra Lisette a bisa un kos hopi interesante, bo tin ku mantené e amor i rèspèt. Ora ku nos bai for di e mundu aki, nos lo topa nan bèk, Lisette. Hopelijk si. No, asina ta. Ami si ta kere den esei. Anto, mi ta kere e trato ei, e trato ei, e abuso ei ta bin riba mesa. P'esei mi ta bisa ku mi ta ta bisa Raf, mi ta ta komentá ku Rafael, mi ta haña hopi importante e amor i rèspèt pa ku e personanan aki ku demensia, Eigenlijk pa tur hende, tur kaminda eigenlijk, pasobra e ta duna abo mes tambe un trankilidat kon bo ta bai om ku e hende, no, ku e persona. Anto mi ta kere ora ku ku bo ta duna esaki, bo ta enjoy e mas. Anto bo por mira tambe kosnan ku manera bo ta bisa su wowo ta bisa bo esei, Bo por wak tambe dor di e kashi ei, dor di e bentananan ei ku ta asina ke men. Si, esei ta hopi importante. Anto bo por feel tambe sin ku nan por duna bo e palabra ku awe nan no ta bon, ku awe nan no ta sinti nan mes bon. I pa bin bek ariba e kambio di di bai bin, mi ta kere ku si, pasobra mi a traha den kas di ansiano i ora hende grandinan ta bayendo, mayoria bes nan ta duna di sa tambe ku nan ta topando nan famianan ku ta aya banda kaba. Nan ta menshoná esei ku nan ta mira nan òf ku nan a e persona bin buska nan pero nan ta kla pa bai òf nan ta bai ku e persona ei ta wòrdu menshoná. Pero anos aki banda no ta tur ora nos ta kere òf nos kier kere òf kier apseptá esei, anto hopi biaha nos a ah, koi loko, e ta wak spirito, spirito ta un koi loko. Pero ami si ta kere den esei i e parti ei tambe si bo apseptá e parti ei ta pone ku anos por guia nos ser kerí Bon ora di neem afscheid ku ora di bai i pa nos mes tambe ta duna nos un trankilidat. Anto una bes ku bo duna amor i kariño e ta pone ku bo rouproses ta bira ménos duru tambe. So, esakto, e pregunta ta keda, bueno den e kaso di tin mi mama t'ei ainda? Si. Pero den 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 e persona su esensia di bida si e t'ei, kompleto. Ora ku e kurpa inservibel ei wòrdu kitá for di dje, anto e ora bo ta bai wak ku e tin berdaderamente. Pero tem tòg, bo a bisa algu hopi importante, bo tin e suerte, ami por ehèmpel, un tanta, un ruman di mi mama, e tambe haña Alzheimer, Pero el a haña un Alzheimer ku no tabata rekonosé práktikamente ningun hende. Por lo menos, por lo menos bo tabata tin e dicha ku bo mama tabata rekonosé bo. Sí. Otro hendenan, e estraño ta, otro hendenan e no tabata rekonosé. Ya, pero ami semper e tabata rekonosé. Ya, esei ta un suerte ku mi tabatin. Sí. Sí, so hopi biaha en bèrdat manera tem ta bisa nan ta wak bo komo ruman hòmber òf komo nan tata, pasobra nan ta bai bèk den tempu. Ne mi mes tin kliente ku ta wak nan yunan komo nan mama òf komo nan ruman. I tambe bo mes awendia ku ku e telefon nos ke saka selfie nan ta spanta di nan mes. Nan ta bisa ken e señora bieu ei ta, ke men pa nan den nan mente nan ta suppose ta un señora ku no e lachinan ku kabei shinishi. Nan ta suppose ta e señora bunita kabei largo por ta ku nan tabata tin e vlek largonan. Bueno, un aña tata e cumpleaños di mi mama, mi a bisa, hey, it's your birthday today. El a bisa, asina, el a bisa, Tim, how old am I? Mi a bisa, 80 so much. El a bisa, all of that? Sí. Nan no ta kòrda kiko a pasa awor, pero nan ta kòrda kos di shen aña pasá. Exactamente. Ya, esei ta, sí. I e kontinuamente ta ta biba den e añanan trinta i kuarenta, no? Sí. Ei banda ta ta añanan trinta i kuarenta. Pero mi ta haya nice di tende kon Tim ta reakshoná riba esei. Pero bo tin hende, famianan ku ta reakshoná di hasi koi loko, ke mester ta einan bo ta wak ku aseptá. No, bo mester tin kompashon, no? Bo mester akseptá i tene kompashon. Si. Pasobra si bo no aseptá e ta bira un problema, pasobra ami sa ku tin hende ta reakshoná, ai mama no hasi koi kèns. Ta ki aña bo a nase? Anto bo ta hasiendo e persona ei moeilijk ku e ta bai preta su seleber pa por kòrda ta kua aña bo na. Anto hera nan ta bisa bo e aña ku nan a nase, pero nan no sa den ki aña nos ta bibando. Exactamente. No? Anto e ora abo komo yu ta reakshoná hopi mahos. Dus den ese bo ta bisando, bo ta bisando pues Lisette, si bo tin un kombersashon ku ku bo famia, ku bo ser kerí ku ta sufri di demensia, realmente ta insignifikante e kosnan ke no ta kòrda. Biba, biba den su mundu. Apresiá, apresiá i embrace Sí. e ko e kombersashon bon ku bo ta hibando i. Loke loke no a bini pa mesa wel so be it. Sí, bo mester sigui e conversacion cu nan tin. Go with the flow meneer No duna importancia. Y tin ora, no, importancia si, pasobra bo por No, saca. e erornan. No, erornan bo no ta pone importancia riba dje, pero bo ta go with the flow y den e go with the flow ey bo ta siña cos tambe di bo ser keri cu bo no ta sa y tin ora bo ta bo ta los un storia ey cu abo nunca a scucha y cu lo ta klop. Mi ta bisa na cas Marie tur ora mi a bisa un famia un biaha anos ta novela nos ta tur dia. Pasobra si mi kier un informacion di bo, mi ta haci full un drama pa e hende por saca su storia, no? Ke men un un novela di hari conta mi kico, mi a tende bo tin un yoncuman, cosnan asina, anto pap e storia ta bin. Anto p'esey hopi biaha nos ta trece temanan dilanti cu por Kinipi nan un tiki pa por konta e storia. Por ta antes, pero ta bèrdat. Anto e ora asina ei no prat nan tegen, no bisa nan ku nan ta loko, nos ta den 2021 mama. No, bo no por bisa esei, pasobra e ta bibando ainda den e e aña ku e ta biba, anto no sak'é for di esei. E ta e pasobra e no ta e no ta trese un kambio tòg, e ta keda den su demensia. Anto ora bo ta pèrdè pida di kalidat di bida ku abo por enjoy kuné e momento ei. E momento ei ta yun hende no por kit'é fe bo si bo trata e momento ei bunita. Claro. Ke men esei ta keda di bo e ora, sigur sigur. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso y nos ta tratando un tema asina emocionalmente carga cu loke ta e amor cu bo por tin pa bo ser kerí, bo mama, bo tata, bo famianan ku ta kai den demensia. Den e programa di Saba a bisa algu asina skèrpi ku un di kada tres persona ta bai konfrontá e malesa di e demensia ei. Kisas mi ta den, kisas bo ta e terser persona. Nos ta bai sigui trata mas ariba e tema ora nos ta bèk. No bai leu. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awasero y algo cu por pasa riba careteranan ta algo cu yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread. Y si e no ta yega e escudo di Aruba, esey ke men cu e tire tread ta menos cu cinco millimeter y e ta mucho gasta pa asina evita hydroplaning riba caminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas. e sentido di frescura cu solamente yerbe por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artificial ta na JR Auto Center. Interesante, mundo a conoce tambe e malesa di Alzheimer cu a bira, nos por yama popular, pero a bira mas conoci ora presidente Ronald Reagan ta tabata un pashent di Alzheimer. Y un remark cu el a haci cu berdad mundo di periodismo ta keda corda esey, cu el a bisa, wel, e malesa aki tin su bentahanan. Pasobra bo ta hasiendo amigo tur dia. Tur dia bo ta konosé hende nobo. Ta interesante pa mira tòg einanan a tende pa promé biaha hopi hende. Bon kiko ta Alzheimer? Pero Alzheimer tin i demensia tin un parti tambe tristo. Tin un parti tristo pasobra ora ku e persona ta kuminsá paga poko a poko i e sernan kerí rònt di dje ta kuminsá realmente konsider'é ya no un ser humano, sino un ser viviente, un ser ku ta bibu, pero e no ta humano mas i por yega na e ekstremo di deshumanisá e persona i por yega asta na abuso. Pero algun punto ku ta bon pa nos por komprondé si kisas por ta pasando den e situashon aki, Demencia na su inicio ta duna problema cu palabranan, papia y skirbi, dificultad pa por sigui un conversacion afluentemente y tambe dificultad pa por expresa su mes completamente. Tambe nos ta comprende perde bo cosnan y perde habilidad pa trace back un con pa yega na dje, sino cu bo a perde y ya bo no sa mas. Esey ta e un parti cu ta hopi importante tambe ta e criterio pober y reduci. Esaki ta bay den bo area di tuma decisionnan, por ehempel cu ya no por atende cu cen y esaki ta peliger. Nan ta hañando nan pension y kisas nan tin nan savings y nan ta wordo practicamente estafa. Nan ta vulnerabel pa estafa. Bo ta wak bo mama of bo ruman of bo omo, e tin su placa y e ta kere cu e ta tumando decisionnan ainda racional cu nan. Nan por bira victima di estafa. Otro parti cu tambe ta mustra e criteria pober ta e falta di higiena, cu ya caba no sa si e mester a baña of no. Y di e forma aki esey ta transmiti na e personanan rond di dje e impresion cu ya a laga di ta un ser humano. Y einanan unda practicamente ta bay den e barera, ta kibra e barera y ta traspasa na loke ta abuso, loke ta e trato inhumano di e personanan. Pero mi tin cu corda bo cu den existencia mi ta kere cu morto no ta existi. Ora cu morto bin na bo porta ta cambio di bo bida tin. Y e personanan cu awe bo ta tratando na un manera hopi agresivo, Bo ta bai yega un dia ku bo ta topa kuné bèk bon na su tino i ku lo sa bon bon tur loke el a pasa den den bo man. To tene esei na kuenta. Esei ta un parti sigur ku mi ke puntra Lisette pasobra nos sa ku Lisette fe kuminsamentu ta strès ku bo mester tin hopi amor pa bo trata e pashèntnan aki. Bai yega tende di situashonnan di abuso, Lisette, i kon esaki ta tuma lugá? Sí, sigur ku sí. Manera manera mi a komentá último ai ku corona, e temporada di corona a ku a kuminsá aña pasá, mi a traha ku un liña di telefon pa hendenan grandi huntu ku Kibrahacha, Club Kribahacha. Anto a mas tuma e parti di Cas Marie unda ku nos por yuda esunnan ku tin demensia. Anto ya, helaas benda cas e stress ku e personanan ta haya nan den dje, mi ta kere e famianan, nan ta ekspres'é asina mahos na nan ser kerí ku tin demensia, ku no por konta por ta òf pa un hende ku no sa kiko ta demensia, no por komprondé kiko e señora lo ke bisa nan. Pero mi a haya asta video. No, pasobra mi ta kere abo lo no ta haya leuk, Rafael, si un hende ta baña bo, tira bo ku awa. No, bisa bo, hou bo kurpa, frega bo kurpa, kosnan asina ta un abuso, no? Of grita bo pa bo guli bo kuminda, of pa bo bebe e te ei ku ta un tiki kayente. Anto eseinan ta abuso, sigur ku si. I ya, mi ta kere esei ta pasa, anto vooral den e temporada aki, ku tin hopi stress, ku hende pèrdè trabou, ku nos ta den corona, nos no por sali, nos tin ku keda paden. Anto nos tin nos mama malu ku Anto a nos tin sali. nos mama ku ta ripití konstant, shen biaha e mesun kos, no? Anto e ta trese hopi problema. Anto ya, anos ta purba di duna konseho, nos ta purba skucha nan. Mi a yega asina leu ku di bèrdat mi a bisa e persona aki mi ta komprondé bo ful ful pasobra si mi mester hinká mi mes den bo sapato mi ta komprondé ku bo ta sinti bo asina ei pero e parti di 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 e negativo ku bo ta dirigí bo mes na bo mama si mi no ta komprondé no pero nan no ta mir'é pasobra e momento nan ta e persona e famia ta bira egoista mi ta kere tin di aber ku e situashon ku nan ta den dje. Ku ta malo no, ku e momento di covid ku nos ta den dje awor aki na helemaal. Anto ta jammer, pasobra e hende ku demensia no por ekspres'é super duidelijk pa un hende komprondé ku ku nan ta wòrdu, ya, abusá. Klaro. Aha. E por ta grito, e por ta pròp un kuminda den nan boka, e por ta trata nan ku no rèspèt i no amor, no? Lubidando ku e ta un hende di edat, anto souiso nos kultura karibense ta ku nos mester tin rèspèt pa hende di edat. Anto esei tambe, anto ya ku e demensia derbei bo mester tin èkstra rèspèt pa e hende por sintié kómodo i por sintié felis den su mesun mundu ku e ta. I ya. Mi ta kere si socialmente e ta un peso grandi pa e famia. Awor e temba bo a bisa cu tres luna bo di igual ta duro. Cu tur bo famia practicamente falta di soño, bo tin ke tene un wowo habri y un orea scuchando pa mira kico por pasa. Esey ta bay traha riba bo nervionan finalmente, no? Sí. Pero ami ta haña tambe si bo tin famia ku tin un persona ku demensia, si tin solamente one caregiver, un persona ku ta trata di wak e persona, e otro famianan mester no solamente wak e persona ku tin demensia, pero e caregiver tambe. Pasobra hopi bia e salud di e persona ei ta deteriora masha hopi. Ya, ami mi konosé dos amigo ku nan tatanan a trata di kuida di nan kasá i nan a bai, nan a muri i e kasá a keda atras masha hopi aña despues. Ya, ke men tambe e caregiver meresé atenshon, pone kuidou Kon ta kuné? Kon ta ku su salú? Sí, demensia por bai largo, no? Sí, hopi largo. I e caregiver por bai den un depression ku ta hasi malu. Un ehèmpel bon ku bo por, un ehèmpel bon pa bo por ilustrá, apesar ku e komparashon no ta, no ta apples and apples, pero covid tin un preshon emoshonal den e siudadanonan fuerte. Pasobra pa sali wikènt, pa bai ta ku amigunan, pa bai na un fiesta, ta partinan ku unda abo ta bai ventilá tambe un tiki di bo bida diario. I pa e hecho ku bo no por hasié, bo no por bai sinta dal un wentje, bo no por bai sinta ku bo amistatnan. Anto esei tambe den den loke ta e e aspecto emocional di e pueblo mes. Nos por a mira ariba nivel mundial cu hendenan a gewoon rabia, hendenan a bisa bo sa basta. Ta rebeldia. Y ta rebeldia y y y nos ta mirando amistad di nos ta tende di casonan di fiesta na Aruba unda bo ta haya un headphone set na entrada, bo tin dos canal, dos muziek pa scucha. E ta un un auto ta trece bo, bo no mag bin para bo auto dilanti. Djis pa e fiesta por sigui. Wel si. Pa asina ki bo por ventila un tiki di e situacion ei. Awe un persona cu ta cuidando, den e caso aki un persona cu demencia, a bo bisa tem e como caregiver tambe su salud ta core peligro. Ja, sigur cu si. Mi tin cu bisa manera Rafael a interview nos coleganan di Saba, nan por a bisa cu no tin luga, no? Cu nos tin wachtlijst grandi na e tehuis. 150 cupo. Asina mes. Bo por imagina bo Casa Marita un dagverblijf. no? Laga nos bis'é na papiamento hopi hende ta bisa un crèche. Oké, ta un crèche pa hende grandi ku demensia ke men ta duna e famia un tiki espasio pa hasi algu pa su mes. Por ta un gym, por ta bai landa, noem maar op, òf hasi un kompras òf kosnan importante di banko òf belasting. Pero tin asina un grupo grandi eyfo ku mester wòrdu yuda pasobra Dòkter Ninka bisa e demensia, grupo di demensia ta kresiendo. Manera un kas Marie ta yuda pa bo por tene bo ser kerí largo na kas, no, ku ta kosta ménos plaka pa un tehuis, pero nos no tin sufisiente man pa por yuda mas hende ku tin eyfonan Kimen mi ta kere nos mester bai hasi algo pero mi ke sa mi tin ta kanta e kos ki basta tempo. Bos ta haña ayudo, Lisette? Nos ta nos ta haña ayudo pero nos ta habri kuater dia pa siman i awor ki nan den corona nos por atende dies hende so pa dia. Kuantu e operashon normal tabata Normalmente nos tabata bai te ku binti, 21 persona pa dia pero awor ki nos ta bai te na dies. I mi ta kere e situashon tambe ku nos ta den dje, ku tin mas hende na kas, tambe a pone ku hendenan ta bai ripará mas lihé tambe ku hey, mi ser kerí no ta bon. Anto einan mi ta kere ta bin e oumento mas lihé, nan ta ripará ku tin un demensia gande, no, ku men ku mi ser kerí tin demensia. Pasobra si ta un hende ku semper a traha, traha, traha i awor bo ta den kas Pa via di toke de keda of nos tabata den den lockdown, bo ta ontdek ku tin kosnan straño ta pasa ku Of bo no hasta ta pèrdè trabou tambe. Juist, anto ku bo ta ripará ku bo ser kerí tin demensia. Nos ta haya hopi telefòn na kas Marie pa ayudo, pero nos no por yuda nan di tuma nan ser kerí serka nos pa un dagopvang, pero nos ta purba skucha nan i guia nan. E ta difísil, e ta hopi difísil, e ta E ta pone ku ami persona mes tin ora ta hasi un tiki extra werk den weekend di skucha hende of guia nan via app, pero. E ta pone mi pensa por ehempel telefon pa hubentut. Si. Bo sa? Pero. Se a wordo krea tin biaha pa pa kosnan asina insolente tin biaha. Si, pero mester bin un oplossing, no? Mester bin un oplossing. Bo ta sinti ku kisas mester tin un lifeline di ayudo pa famianan ku ta bibando òf por lo ménos por ventilá i haña un konseho di eksperti. Kon bo ta wak e tema? Sí, esei ta hopi nesesario. Esei ta hopi nesesario paso foral awendia ku tur kos ta technology wise, text, kasi niun hende ta yama niun hende. Ke men ta masha importante pa nan tin hende ku nan por kombersá ku nan, ku sa di e tema. Ya, i por convivi cu nan i duna nan advis. Ya, e ta masha masha importante. Ya, manera mi ta gusta bisa, awendia nos ta mas connected cu nunca, pero e communication ta malo. Ta malo, berdad. Pasobra abo no ke hasi esfuerso p'esei. No, pasobra manera anos si hasta contact cu familianan na Hulanda, pasobra bo tin un pareha cu ta biba su so un yu, e ta biba na Hulanda, nan ser keri Un di nan tin demensia i mama of papa ku no tine tin edat. Mi ta komuniká ku e yu tur dia, tin ora e esun ku ta kliente di nos ta bini i e yu por FaceTime ku su ser kerí. Ke men e komunikashon t'ei pero ta abo mes hasi bon uso di dje. Korekto. Awor pa bisa un kos den e break hopi importante tem Ku praktikamente mayornan òf yunan ta djis bin trese e pago. Sí, nan ni ta baha di nan outo, nunka nan ta bin bishitá, nan gewoon nan ta yega, yama na telefon òf pita, duna e chèk, nan ta sigui bai. Hopi tristo. Sí, bèrdat. Ya, esei ta hendenan ku ainda nan ta kere ku e Alzheimer ta un tabú, pero awendia e no ta tabú mas. Pero tambe te mi ta kere e ora ta keda na e na e, kon ta bisa, e e lugá, ke mi a bisa un kas marí, ta dependé kon abo ta tuma e famia, kon bo ta brasa nan tambe, no? Pasobra vanuit e stichting bo mester por duna e brasa pa e famia por yega mas serka. Bo mester tin e people skills. Ya, oké. I e social skills pa hasi esei. Sí, no, pero mi ta kere den nos kaso di Stichting Kas Marí, anos ta hasi hopi esfuerso Pa famianan yega serka i keda serka, ku nos ta tin ora nos ta bereikbaar te di mas i nos tin kontakt asta ku klientenan, famia ku no ta kliente mas. Ja, pero esei esei ta otro kos, abo ta bin di e mundu ei, di e mundu di zòrg. Na Aruba e ultimo diesinku aña. Het bejaardentehuis a lanta manera paddenstoel. Ja, esei ta Ja, i bèrdat. kualke ilegal òf kualke hende ku tin mester di un trabou ta traha einan. Ke men nan no tin e e e calling in Entrenamiento. life i ménos e entrenamiento pa hasi esei. Ja. P'esei anos di Cas Marie no ta duna famia fásil un rekomendashon. Pasobra mi ta bisa semper anos ta para pa lokual anos sa kiko nos ta hasi serka nos. Mi no por bai duna bo rekomendashon pa un otro lugá ku mi no por para garantia p'e. Nan a dan hasi nan onderzoek paso tin bon i ton ku no ta asina bon. Bon, praktikamente nos ta pafó di nos tempu. Tim, mi kier a gradisí bo pa por a bin i kompartí un parti di bo bida ku mi ta kere ku Ta asina sagrado pa bo. Danki pa por a comparti cu nos televidente. Y pa bo tambe Lisette, danki pa bin. Danki. Y nos ta spera di por haña bo un bia mas kina ora cu riba tin temanan similar. Sigur cu si. Of kisas den futuro hasta nos por cuminsa scucha mas di bo pensamento. Danki, masha masha danki. Danki. Tur esnan na cas nos ta spera pues di por a comparti un tiki di un tema asina dificil. Nos ningun ta experto, pero e factor humano ta keda sentral i ta keda komo esun mas importante. Kòrda esaki, Bo ser kerí ku kisas no ta ei mas, un dia bo ta bai wak i lo bo tin bai duna kuenta en bèrdat òf bo ta bai haña e gradisimentu di kon bon bo a wak pa bo sernan kerí. Danki pa mira, danki pa skucha i en bèrdat nos ta invitá bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier.